أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Wandzani watukufu, mridungao. Tsipvendze leo, ndje na darsi, si darsi na maudhu haswa sujet spécial. Wakana baraka munivushiya wengine mwanyu, wami mwana shidomoni, wamhirwa Hussein Abidhar. Mwana nazaliwa dago la siasa, dago la dini. Tsidjibiya ahadi. Rangu shababi wangu mba s'il s'agit ye dini yangu, ne ntsi yangu, ye hanyo yangu, yo nde ntrongo ntsoshinda wonitamaniye nifanye. Tsitsoka rwasile mebrana kesi na rwazi. Na wana ntsini, quelle que soit situation tsoka wana iwana ma wanadamu na mlomoni ya bingu wanadamu wande vutsa baharini. Na wana ntrongo, mba ikojonga midze ntsi ya hau totalité yayo. Na hima ra rwazi. Kadhalika, tsishinde wone dini yangu mba ikutezi hasheri mandruizi. Zo ntrongo nimba wa ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mba zo kebera mhangu ju za huzuwaniliya. Ina mfume rangu ijo pvani, rangu pvwadzulwa fikira nde hutolewa wana wa Komori, waenshi wa harumwa ya ardhi ya Komori, ya Maore. Wala wantru wenyengi. Munu pvapvo, sipvosheleya marahaba. Wana wale makwamba ndi Mwezi Mungu wapva imani. Wajua wana amana ya ubinadamu, wajua wana mana ya uishi. Wataabiha na suala lini wala gwamba na mbali. Be, rilagwa mwashiteku, harumwa zi Facebook, harumwa zi commentaire, tsipvendzelea nifanye swafi mahadisi. Ne mana nkuona mba isirikali yatru rasaka yele walibaruwe komba nde maraya wa Komori waambialo. Madhwamana wa Maore na Wafarantsa kawayelewa, tsipvendze na Jean Shariki langu shuwara harumwa ntrongo ini. Libaruwa lini handani, he amri ya Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, arongoa ma ad-dinu nasiha, dini yo nasiha, ya hunusuhisha wanadamu wontsi piya, surtout ndo watrendreya. Baruwa lini la uraisi Mkomori, uraisi watru, rahipvendza kapvendza uli uraisi watru, Al-Imam Al-Ghazali. Wamoja na gouvernement yahe. Wamoja na kakila mtru ikao ashughulihana na siasa, rimwambiye mbana trop c'est trop. Baruwa lini lanyu, wali baruwa lini mbiye wana wa Komori, huwana hansidza, wontsi piya, rinanuhise na wantru walo Maore. Khaswatan bweni ule komba dala guhao, ikomba apvindi sura ya shikomori, ne ikomba wa ikasina ta shikomori, be namna alaguwao shikomori, awalaguwao wasilaguwa djema umwenshi Maore. Ntsenda rabzi upande wa tarikhi, e Maore yo ardhi ntrini. Yo nde pvandre napvendza nise nidjitse sirikali rabzi neke ntrongo ika msiyelewa na maraya kasiyele ardhi ya Maore. Ile ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna ardha Allah wasi'a. Ardhi ya Mwenyezi Mungu yo ntrini nafasi. Kila mwanadamu hanazaliwao, ile choix ya baba na mama, c'est un choix du père et de mère. Uwo ndo usilamu watru. Wapvo silengeya mwashiteku upande we dini yatru rabuzi. Mdzadze wa mtru ndatsaoma mwanangu nkona mdze nde hapvi. Ntsina mdze Farantsa, na mdze Arabie Saoudite, na mdze pvahanu kadha. Amma ye ardhi ile, ile miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu ana huriya atsawe pvahanu atsopvendza aenshi waye no wana wahe. Wantru wengi wakentsi walaguwa rangu ni sabweni wona alaguwa, wa lil asafi shadid, malgré tout, pvwata wana wale makwamba wo washidomoni pvanu, wababa washidomoni pvanu, wamama washidomoni pvanu, djemba wadjipara mba, wamama watsa wa wana enshi Farantsa, wakudjihira mba wa Maore tadalo mba asili zao sadi hama. Donc, mwambe amba wanyu, shuwa zanyu ze shuwa za wadzadze. Donc, ardhi ya Maore. Ile ardhi ya Shikomori, ardhi ya Shiusilamu. Ya Shikomori mana ntrini, ido pvahanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adjali amba ka kila ntsi ina dzina, donc ardhi ya yini hiroma ardhi ya Shikomori, idjilo hanao rangu asli mba masiwa ya Komori yo masiwa manne. Pvapvo rasaka pvwasi tantini colonie. Iyo ndo upande wa tarikhi. Ridja mzungu. Wakati warenge wanyese dunia, wadja wanyese dunia, warirenge wasi na Bushini, warirenge ardhwi ini, wazirenge ardhwi zao. Warenge wababa hatru warumu hali wapvendza. Warenge wamama hatru warumu hali wapvendza. Warenge ntsi ini kaparo ifikiri ya wema. Intsi ini ibaki. Mbasi ripvo hankili, na watiti hatru wadja para mbe ikapitali ya ntsi ini wakati Mfarantsa irenga, idje hadi Maore. Ndo pvahanu wababa hatru wakwenshi ho. E Maore ka ntsi ini kabla rasa Komori kakarenge indépendance yayo. Leo, haushashisha. Wakana Komori wakati wadja hima madhwamana wa siasa mba kotsaha, watsaha indépendance. Wadai wadoma c'est un choix de Mayotte, ni kumdjibu bweni uwo mba wantru walo Maore leo pvanu, yo nde choix yao. Wababa wanyu wala Ndzuwani pvanu wengine mwanyu wanyu mlaguwa haswa. Mkaparo para Maore, wakadzalwa Maore kweli sahi. Aenshi mba kasina asili za Ngazidja na Ndzuwani na Mwala hima laguwa Malambe. Ndrundru wapara mba ndo wale wababa wao walo makwamba wala wa Ndzuwani, wafanya choix, wala enshi Maore. Wala wa Ngazidja, wala wafanya choix Maore, ndo wahima wahilaguwa Malambe, na utsaha teze sheri wantru, na udjiteza sheri. Wala kasi dalamba wao, zile c'est un choix de père et de mère. Wamama, wakati indépendance itsashiwao, iyo ike trendwa na wantru wa siasa, kaka trendwa na wantru wontsi pia. Isho wafanyishiha, pvukana Komori wengi na dja ukasa heka kotsaha introngo iyo. Ilo makomba tembo para pvasa pvanu leo watsotsauwa, wo nde watsauwa mba wandra enshi Farantsa. Na hika ishuwa mwanadamu ana libre choix ya utsauwa, na mdjuwe mba wantru waenshio Maore leo, watsaha wadja enshi Maore yo choix yao, wapvendza wadja enshi harwe ardhwi ya Mungu, ardhwi ya Shikomori, ikao mbe dunia ikubali ardhwi ya Maore yo ardhwi ya Shikomori. Mwahipvendza wanyu mwaenshio Maore. Na waka wapvendza i ardhwi ya Maore, ile ardhwi ya Shikomori, tamosi pia hale wababa wanyu wafa. Zena Mdere na baba mana afa. Na warendani na wangina na wanyu mtsofao na si ritsofao, i ardhwi ya Komori ya Mayotte itsobaki ardhwi ya Shikomori. Mwahipvendza kamwapvendza. Iyo nde destin ya Mwezi Mungu yapvendza halo. Neka Wakomori, waruwazi, wo Mfarantsa arenga. Kisima, wadzadze watru wapvira wa siasa, ile si mana tu. Na mana mwarema ye tarikhi. Renga indépendance mkudjuwa za mbebero Mfarantsa ikao mba kapvendzelea. Ta ntsi ndzima, ikao mba mengorwa ntsi azirenda, ntsi zo zarendani zaka ntsi za maana. Wana Maore wakosoma nde Ndzuwani na Ngazidja na Mwali. Haswatan Ndzuwani pvanu. Ne mana Maore Farantsa kakafanya toko yontsi. Kila wana mabwa motsa habwe hehe, twama ya Komori, Mfarantsa, nda kwenda rengeledza ntrongo wa Maore. Pvapvo ya handani rukumbi ya rabuzi. Wa Maore mudjikazao mba ardhwi yo yanyu, wanyu wa Maore murongowao. Na mregeze asili zanyu. Wasi Mwezi Mungu arumbu moja, wasi pia walamboni. Iyo nde ntrongo ridjidjuwa si wanadamu. Kila mntru alawa harumwa embwe ya ba. Amma hundro dzaliwa ile choix ya mdzadze waho. Mdzadze waho nda atsauwa pvahanu ndo enshiwo. Rapvani pvwa wantru watsauwa ma wana wandadze Bushini. Uri hali ma pvwa wantru watsauwa ma wandadzale, est-ce que wantru walatsauwa wandadzalwa, ile nde choix ya mdzadze waho. Leo, Mfarantsa adjarenge ntsi, akupva, wasirimbilwa tarihi ma pvwa wantru waenshi Maore, tawafu wala kaparo tsaha kartasi ya mzungu. Wana wala wandre zungu hao. Wakomori wangapvi? Wakomori walo Farantsa. Wengine mwa Wangazidja na Mwali wo watsauwa wake wa Farantsa, wala kaudze ntsi yawo. Na wakudjibiwa wake wa Farantsa. Wa Farantsa, mwaona hale walawa, wendza imani, wendza ntsi, wapvendza ntsi walona imani, mba walawa haramba karakali ya radhi. Nde namna yo ntsi ikao. Farantsa, arenge ardhwi yatru, asirenge zimali zatru, asirenge bahari yatru, asirenge ntsi yatru, pvahanu riprofito moja nde Maore ndo pvahanu wadzadze watru wananyatru ikao mba watsauwa wandre, wandra profite moja. Warenge mno shashi washile washirende no washipara. Leo mkodjo hima. Na leo pvanu ntrongo ya rikumbusha leo. Rako sikitiho nde hadi sikitiho délinquance ilo Maore. Ne mana kapvatsi mndru atsopvendza kana akapvwa aishi pvahanu ba kapvatsi harumwa amani. Be leo wantsi zirongowa pvwe zuzi na pvwe djana. Mba ushashi wa maarifa yangu, ile ipangwa ha ntrongo izunguluho de ntrongo leo. Nsihira de wantru nakuwambia pvwe zuzi. Mba wallahi, jeshi la Farantsa, na wa Farantsa, na wa madhwamana wa siasa zili zidji, le délinquance le Maore, ile ntrongo ya 24 heures watsudjuwa waitowa. Be zile wasizipanga, wana politiki komba warendeni waikabili meso pvapvo. Ne de hotsaha na ise ulemengu leo. Mba Maore walo waenshi wa Maore, kasi enshi en sécurité, mpaka wa Komori pia walo hapvi, kaputso urongole wantrini, wantru wangina walao harumwa ardhwi ya Mayotte. Iyo, wakalishe radhi, wantru wa Bamana, makomba ndo nani, Marie Le Pen, na wantru ikao mba kawana imani, wala kawana dini, wala kawana ubinadamu. Wasahau. Ntrongo zo zidjiri. Pvapvo rikumwambiani. Mba rapvumosha na kakila udélinquance, ne mana wa mwana wao, walo madélinquant wahiswelehishiwa, iyo maslaha yatru rontsi pia. Amma karisi tayari, raone ardhwi yatru. Na wana watru waenshio harumwa ardhwi yao, watezwa sheri wambilwa. Barua lini kuhambia Said Rais, mba ini décision ya lazima nuirenge de wawe wa rais wa daula. Neka wono be gouvernement hoko etso shinda, ra wakati wa mtsame ngono hambi mba tafadhali lishe yeziyo leo pvanu wenda meso, uilishe, utsopara ungalie mwana shujaa entsi ju pvapvo aja wanene mana, ya lazima ni wana wa Komori wawane jihadi, hata sababu yoteze sheri yo ntrongo iko mari ifanyishiha. Said Rais. Unastaarabu ne mana Mwezi Mungu mtru amwesi mfaume wa mdjaali amba nankiri rada na onsi pia. Pvapvo rakupvendza ruhu na hanswishi halila. Ruhambia ma itrongo yini, trongo ya handa. Shitrendwa shini lazima ni ubuya hanyi yaho, ushilani ne siasa yaho, shitrendwa shini uko mbali shifanyishiha. Ile inyese, ba kweli sahe neka wa insi ne mwapiha mpango na siririlia wa ma itrongo yini, ini mupanga, ne mana wasira kudjidisa. Ema garde côtier wanu walo pvanu, walo harumwa ardhwi ya Ndzuwani, warenga uka kila mndru atsaha hande Maore herengwa, ande fungwa hapvi, ande fungwa hombo, wairengwa na pesa nyengi, waifanywa moteze sheri madjiro rada na yafanywa Maore. Ile mana ntrini, leo iri pvenu shana jomba sirikali mka derrière de zitrongo zo zontsi pia. Pvapvo risimwambiani, mba Said Rais wo ndo udhwamana wa kakila mwana Mkomori pvwonse alo. Iyo sijo husomayo. Be nikumwambiani wanyi madhwamana mlo wa sirikali leo, wanyi nde madhwamana wa aina mwana Mkomori pvwonse alo. Karisi kali ya radhi pvwapvungulwa mwana Mkomori atsokontsi pvwahanalo, hasatan neka kuhentsi harumwa ardhwi yahe. Rikumtsashiyani rimwambia ntrongo ya lazima ni musifanye. Rikutsaha leo hukuhusha. Mrenge azima na nia ya kweli. Ma garde côtier mwahentsi harumwa ardhwi ya ntrini yo pvapvo muwatowe pvapvo. Warege harumwa zi caserne zao. Wastaambishe wana wa Ndzuwani na wana wa Komori warisa hande harumwa ardhwi yao. Iyo nde décision ya handa rimwambioni muifanye. Wandru iko mademo wabalia, walo harumwa zi prison za nyumba wakotsaha he Maore, wadhalilishiwa, warengwa zipesa zao, watolwa shivani, waregezwa nde zipesa zao. Mtsashe Maore, mtsashe wa Farantsa iko marenge ardhwi yatru wazie opération iyo, wana wa Komori watsaha wanaenshi Maore harumwa ardhwi yao, watsaha wake wa Farantsa, wawapve ne zi nationalité waenshi Farantsa hau huria, ne mana ide shuwa yao. Bwenu ulala godjaka mwendza nkila kana shitwa shitwa na hahe. Apa apara usujudia Mwezi Mungu amna hana Mwezi Mungu. Atselewa mba shuwa de namna iyo ikao. Neka ba hatsauwa mba ke Maore de hale wana wa Ndzuwani walo hoho wa Ngazidja, walo hoho watsauwa na djau wake wa Maore. Watsauwa wake. Ude hale ka kila mndru alo na shuwa, ana ile libre total ya hondo tsauwa. Said Rais. Rikutsashia neka Mfarantsa hare ntrongo iyo rakopvendza rone ntrongo. Ukesa amba ure hado anyesa amba kusina nguvu za huwana na Mfarantsa, hwa nguvu za huwana na Mfarantsa. Kariso hamba amba ripvinge nkondo ralawe, ntrongo ya handra. Usike ardhwi yatru. Markabu yontsi itsolawa na mzungu, atsopvinga mndru atsoko yontsi. Mba uwa tsoko wontsi, mba mwana Mndzuwani, aenshio Ngazidja Mwali, usikubali ya waswili Ndzuwani au Mwali ya Ngazidja. Ringalie mba Mfarantsa atsondrwa latsa de hapvi. Iyo de handa rutsashiyao. Usikubali. Iyo de ntrongo ya handa. Ratsotsashiya. Na ika Farantsa warenge décision zao makwenda, iba ambassade yao, ilawe, harumwa ardhwi ya Komori, wala wande zao. Walwadisi, iyo ntrongo utsoshinda uifanye, wala kamtsorambia amba kamtsoshinda muifanye. Iyo yeka ya isa, ratsotsaha zi relations za baina Komori na Farantsa, na ika wa Farantsa, warenge azima metrongo yo wakwitiya ndziani, zidukulwa, rizunguhe nguvu zangina, waozo no maslaha, zitsoka manufaa, nami wallahi, tsisona nguvu zitsosaidia pvanu nda zo nguvu za Shini. Wo ndo wandru wange harumwa ardhi yatru, kaparo nge harumwa dini zatru, wala kaparo nge harumwa politiki, wanyesa na alama ntsi djipvani wa lazima no wandru warendeni waenshi. Said Rais. Udhwamana muhuu wa intsi ya Komori, dini yangu isina murisha mba rinasuhishe wanyu madhwamana. Rimnasuhisheni, rimwambiyeni za lazima ni muzifanye. Rikumwambiyani mba mengoni mwa ezi haki za mwanadamu Islamu. Mwanadamu rabu za enshi hau ha nafasi. Wandru wengi watawanda maure na ridjuwe mba sababu nde mzungu ya pvili nde wanyu madhwamana. Kila régime iko pvanu, yo itsadza wanyawo wahenda. Wodjo wambia nyawo mba mkatsoshinda na lande maure. Rizo rone régime zala pia zadja pvanu. Rizono, wandru wengi wao wadjidja utahaliswa babao régime nde zatwa pvanu. Ali Swalihi nde mndru wa handa atsongesa wala wandru wengi wala pvanu wanda maande shi maore. Zama za Ali Swalihi wisha pvanu. Ha taabu na kufuru, ye yezi ya Ali Swalihi ntrongo akufanyia ntrini baadhwi za wandru wao. Wandru wao wanadjipara maore. Yezi Abdallah idja na djau, widjiri na djo baadhwi za wandru watawa. Hata sababu ya maesha madziro na zo ntrongo za kuwapara wala wandra enshi harumwa ardhi ya Maore. Zidjiri wakati wa Djohar. E wakati wa ukutuzi wadja, paro hana wana wengi watawa pvanu wadja. Wakati ikao mbali wakati Azali yadja pvanu, rikudjuwa na zau, makufuru na stimbi za idjiri wana wengi wa Ndzuwani. Wengi mwa wakoenshi pvapvo, zawafanyishiha na iwantru waka pvapvo, zatsongesa, waidjiri, ikudete ko mbali yaidjiri, warongolwa amba pvwakotsoha amani ntsi dju. Wantru wengi mwa wadja para mamesha yao yakokiri nde Ngazidja Ndzuwani kasikiri, wala waheya maore. Wakati wa Sambi wadja, ridje riwono. Wantru wengi watawa pvanu. Na wakati wa daiman wa mkana hamu. Na mahemo rongo rongo mba tsi nyamili upande. Trongo nyamili upande tsika mengoni mwa wantru ikao. Rakotsange yezi ya umwana yatru, fundi watru, araisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wakati komba akarenga ahadi, makana hukubali, mwana mkomori atsoko wontsi, atsoenshi harumwa ardhi ya Maore. Ili atsongesa rakapara wa mpesa nyengi za kola Maore, za isaidia harumwa siasa yolo pvanu, tadjiri kashinda kastahi ntrongo iyo, wala karisidjuwa mana ntrini, karisinge munu pvao. Ridja wakati ya Sambi, pvudjaliya harumwa débarquement Ndzuwani, zo komare zaza idjiri, ikamba zidjiri, ma zose nde rakozihensiya, wana wengi, wa Ndzuwani, kasipara pvandru waenshi, waka obligé watawa wandra enshi harumwa ardhi ya Maore. Kadhalika harumwa Azali, harumwa wakati wa Ikilulu, wala watsi wengi, yo shuwa ya wantru, ridja harumwa Azali ni toujours, wengi ni wao wadjipara wakutawa wahenda. Donc, waswasaliya. Ye ardhi ya Maore, irendeha sawa sawa, mba ya mmenhon ha Wafarantsa, be irendeha na djau tuliza roho, sha baadhwi za wengi wa Komori. Pvapvo wasi rikona be siri ya Mungu, ya udjaaliya, wadzadze wakabwe zusi, warwezi, wasihima wasidai Maore, wamlishe Farantsa, labda ike rehema halini, mba setso kompra djadjipara mba kasina pvwa handru waenshi. Yezi ike wamba kesi mbinga, apare pvwa hana rendeni anda wavumuliwa kana baraka. Nde namna iratso pvendza renshi. Wadjuwa Maore waenshi wo pvapvo mbe ardhi iyo tsi yao. Ardhi ya handa ya Mwenyezi Mungu, ardhi iyo itamanuwa no ulemengu wakotamanya wakonyese wana wa Komori. Neka Farantsa hapvapvo, wa Komori wakubali na djau mba Farantsa na akensi alatso kensi wa, adjuwe ardhi yatru, na aina mwana Mkomori aken atsahao. Ne mana seri wasiri kumia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asiripve mawade, wala asiripve taabu, rawaswili, raenshi Farantsa usono rongowa Maore. Na iyo mprofite ndjibu mwananyangu anyesa pvapvo mba wantru wana jalousie na waidje mba na nationalité ya Farantsa. Wandzani wangu nationalité zinu kudjuwa hale zipara. Wamtsina babangu, wa babangu. Mba wao wazungu. Nikumdjibu nde mntru uwo tu, washudomoni uwo, au wadomoni wao, tsina babangu, walo nationalité za shizungu. Oro hadisi, wakati nilo Djida, oncle wangu, akado mntru akotriya zintrini, ziviza za wana wadjeni wandro Farantsa. Antsaha na zuri Farantsa. Tsimwambia manu nakwetsa tonton wangu, nakwetsa ndje nzuri nde kamba la Mwenyezi Mungu. Unshindru nisaidia ntrongo yo tsamtije sihedzi, kapsi ntrongo ndi bwabrada nayi. Na ika una ntrongo nifanya, unatsopvendza tsonde sono nde Baitul Maqdis. Tsende swa Palestine, tsonde one Baitul Maqdis. Au unatsopvendza, Tsende nde Iran, tsende tsono nde ntrini mudji wa Shirazi, yuko amba unasibishwa ma mudji wa shidomoni. Be tsi Farantsa. Simia Mwezi Mungu asinidjaanlie, anumba mawade, wala anumba taabu, wala simbutale harumwa entrongo ndeyo. Wasi wana Komori, ridjifahari na pvwahanu radzaliwa. Wamudjifahari ma tsa mdjini hatru. Wamudjifahari ma alhamdulillahi rabbil alamin tsa mdjini hatru, tsisomo mno shiteku wangu, amma wami nihasibishiwa, na hemo djiprésenter, wami fundi harumwa lycée ya Domoni. Wami fundi, tsika lycée harumwa, tsisomesa harumwa Ndzuwani. Wa mwana Mkomori. Tsina ardhi yangu, mba wao kutsinayo, wao djayo mba dolo Farantsa. Iyo ardhi yangu, shamba shangu. Wao hemo djidai na shundru, wo djidai na shude Komori hunu. Mbaba hana ardhi hunu. Na baba nyo hana ardhi na mama nyo. Kamshindi djidai shundru mna na shu Farantsa. Na mkumdara hunu djidai mba mna shundru Farantsa. Wami kudjidai mba tsina madrasa yangu tsiyani, ini yangu, ya harumwa ardhi yangu, ya harumwa ntsi yangu. Nikudjidai mba nikwenshi pvamodja ne ahli yangu. Tsisi yamini mba pvwa mtru aenshi ofetera dana wanyu. Wanyu mwengi ni mwa mudjidai wo. Mba mkeshi Farantsa, msilipvwa mpesa, mkakamshinda mwa za mrendani mwarumishana wantru wangina. Tsi nde namna iyo. Be karisi mlumu nne mana zo nde shuwa yanyu, kila mwanadamu ana shuwa yahe. Be simwambia mba wasi nazo karisi djulumu. Wala karisi mvulia ni mone mana karisi djuwa sho mlo nasho. Mba mrasa tsa paro na mtru alo Farantsa arasa na mwamvulia mu. Harumwa ntrongo ntrini, ana ntrini. Nde oncle wangu iko mba para bahati. Urazi baanda maha mengi ya yezi ya shintrini ya umirtera, aenshi maha minne. Harumwa ambassade ya ntrini ya Farantsa hapvi, Maroku, aja aenshi Jidda, anda aenshi pvahanu kadha, na wami tsina tana ntrongo ya humvulia mu, ne mana rasa tsa pona tana ntrongo, ne mana uhayati, sede uhayati wa lemenguni pvanu. Ntrongo na mvulia mu moja tu, tsisi yamini mba maktaba yangu nilo nayo pvanu, waya, mba wa mtru alo na maktaba Domoni ya ilmu radana waye. Iyo nde ntrongo na mvulia mu. Nde ilmu yilo makomba alo nayo, ako izunguha, aipara, pvo ikomba anaziyo nyingi. Na inde ntrongo unaona mtru pvahanu tsidjipvwa naye, nere naone maktaba pvahanu. Wana wa Komori, wana wa Ndzuwani, wana wa Mwali, risikubali ne hikao raisi wa daula, kabuzidza mafikira yani rakesera rwazi. Na hika karenga décision za kweli. Décision nde za shuntuma mazini zirengwao na rihime pvo rimwambie mba trop c'est trop. Markabu itsola Maore mbe kudja pvapvo rizie wasi. Pvapvo na wakati orisimbia wanyu madhwamana jeshi mlo harumwa ardhi ya ntrini ya Ndzuwani. Na ika yo markabu nde idjao, risimia ni halillahi. Na hika sirikali karenga dhwamana zo, mlawe harumwa bahari yo ne mana karisina haja nde na wanyu. Rina haja nde wana watru warege Maore. Pvapvo na hika mdja mbingi taabu zangina, pvapvo waindi mtso bingi yangina, waine sirikali wakati wo ntrongo yangina. Risimbia wana wa Ndzuwani, mana rihime, risensibiliseana, na woko madu watsu tsanganyihao. Na hika vyetso bingo mwana Mkomori, makubingo amba tsupvendza ya haisho Maore adjo pvanu, na rizie pvapvo ya mvio iyo, rimwambie mbe kuregea. Ne mana ika sirikali kasifanya, na rimbie sirikali mba sirikali tsosifanya. Yini jihadi ya lazima nirende nirihone. Jihadi ya hukamba kwamba rinyese mba mwanadamu ana uhuria wahe wa waishi, pvahanu apvendza. Wana wa Komori. Nishashirisha nafsi yangu. Mba leo tuku ntukufu. Nde suku Mwezi Mungu adjaanlia ukuwa Lailatul Qadr. Wengine mwatru karisina zinguvu za hufanya. Be narimie Mwezi Mungu. Narimie Mwezi Mungu, Mwezi Mungu adjaanlie, ikembe ntrongo ikomba nde wana wa Maore. Ilo makwamba kawana imani, kawana ubinadamu, kasidjua zo zidjiro Maore, kasidjua wadai ntrongo. Ne mana pvwa ntrongo yako lazima nime nde ili warime rosi pia rwareme sama. Ne ndo hudjaanlia wana watru wanda walea. Wa Farantsa wako apva ulivinyu, na libange, na huwasomesa zitwabia za pewu, awale ya hallo mahazi yao huwa na hutorture wana wao, wandra waadabishiwa, waelimishiwa, wanambia mba, wambilwa mba tsi ubinadamu. Mwanadamu, wo mtukufu, mtrume watru Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arongoa ma la zawalu al-Kaaba, la zawali dunya, ahwana ala Allah, fi maana al-hadith. Idunia nuhungami yontsi pia yo mbungufu ha Mwezi Mungu radha mwanadamu moja hulawa. Mwanadamu hulawa. Wandru wapanga wandru wao wo wazungu. Ndo waforme wanatsawo, walea wanatsawo, wafanye délinquance trongo zizo, karasi kali ya radhi, wasika sirikali ya radhi, rizone suku mbili ntraru zidjiri harumwa ardhi ya Ndzuwani, ruone taabu zo. Wana watru wao ritsaha waadabishiwa. Ne mana wao wale ya hallo, washindzwa wale ya wana wao warege wana. Wadjuwe ma mwanadamu, wo mtukufu. Wadjuwe mwanadamu ana huriya wa uhenshi. Wadjuwe mwanadamu lazima napvendze mwanadamu. Leo wami tsende bahati tsende Shini. Tsende tsono mashino tsi dini moja na wasi. Namna rengo mwana. Bal, miongoni mwa introngo no makwamba tatsono haya tasubutu na preuve. Nde pvo nakodjipara mabonsi nidjiparao. Nakopara wantru mama, wa mashinwa. Tsisudjuwa nalaguwa na wengeni mwao, ne ma wengeni mwao shinwa. Na wo koliseka kopinda na wadja hima wami wahitana mafoto. Yo kamba tsimbiya wandzani wangu surtout ma Djiboutien na wale mana tsukali ya radhi. Tsasukali ya radhi mwan propager, ne mana wa Komori katsuelewa. Wanda no ne mani himi, ntire foto na wantru. Yaani yo mahaba ndo wakwenyesa. Waone mntru mudu, waone mntru wadjiwa nao. Waripvendze, waritamaniya. Yo nde tsu komba Mngu na hana tsukura hima rashindana na Warabu wakano ma Égyptiens, wakati nakotoliya duwa intsi ya ntrini ya Shini na wantru wao. Ajo nambiya mba yale makafiri, tsimwambiya marasa okwasu madini. Tadjele makafiri Usilamu udjuzisha huombeleya duwa Mwezi Mngu aongoze. Adjaaliwe hezi dzihorenda wantru ndjema. Na ye nde ntrongo naifanya wakana baraka. Wana Komori, barua langu lini tsaparo dayi ntrongo me ipartagewa ba dikreni nsimwambe mana mpartage barua langu lini. Isauti yangu ini yende mbali. Isauti yangu ini kuhiraka kila mwana imwendza imani. Aensho harwa ardhi tsoko yontsi ya Komori. Aensho harwa ardhi tsoko yontsi, narike nkonyo moja. Rimwambie mzungu mba trop c'est trop. Rimwambie mzungu mba urengi ya nyengi. Wasi kararenga shundru. Rimwambie mzungu mba wana wa Komori watsauwa watadja enshi Maore, iyo sawa sawa na ishuwa wa Maore wakubali warongowa mba wakutsaha wake Mfarantsa. Wao wafanya shuwa mba wakutsaha wake Mfarantsa, wanawo nadjo wala apvani mba wakutsaha nda akesi wake Wafarantsa, na wapvola inafasi wake Wafarantsa, ude alo watsahao. Ile wadjuwe, djeli mkamu wapvi na djora yawo katsokana maesha yawo, mwene mwahe warongowa mba kweshi harwa bidon-vide. Wende mwafanya bidon-vide. Ne mana mrende ha roho mbovu, wantru kamna imani. Beni ka Mwezi Mungu ndadjuwa ziniya zanyu. Na hika yo haushashwa maarifa Mwezi Mungu atsombani maarifa. Mbuzudi amma ha roho mbovu, tumeni Mwezi Mungu ka Mungu apvendze Mwezi Mungu. Msihira, uku wa Lailatul Qadr wa leo. Bandari mbi yao, i raisi wa daula, ne hukuma. Bamrie Mwezi Mungu. Na mrie Mwezi Mungu zo koma ndezidjiriwo na zo zisasfanyiwa na mwangalie uteze usheru le mwana mtru mama. Mdjali mba ule dje kade mwana wanyu ndiye kamba arenda nda afanye trongo zile sa tsomkalisha nradhi. Anda zingwa na mamitera hale tour de Israeli na zo kamba afanyazo. Zile skuru hodza waswasalia. Wandru wozi wafanye rutumeni Mwezi Mungu, Mwezi Mungu adivie zima lagoni hao. Asali tsina wandru ka Mungu apvendze Mungu adjali, haswatan bweni ula shifanya madepita hima, Mwezi Mungu amsaliti pvahanu, apare wandru ka Mungu apvendze wamfanye shitrendwa sha udhalilifu shile, aone hale mwanadamu adhalilishwa ka Mungu apvendze ne ahali yahe, na wandru watsahe trongo, Mwezi Mungu atsuwasaliti, na Mwezi Mungu amsindzi. Yo nde dua lazima nirwa fanyezo. Na ukuwa leo na pvoko mkuwa Lailatul Qadr. Nsihira ka kila mwana Mkomori. Silale leo kuwo dolo kwa Lailatul Qadr. Mwezi 27 wa wandru iko madu wafunga walo Farantsa. Ridjeru huna wandru meso ka Mungu apvendze rimie Mwezi Mungu. Mwezi Mungu adjaanlie gouvernement ini ka omade ya deni ya Macron. Ya prende ya ntrongo zini. Na hikerenge azima ini Mwezi Mungu aila luse wa yuwa mweje na mfome na wandru wetrende ya. Pvosi walo, rimie Mwezi Mungu, Mwezi Mungu awarende na wala luse. Na walo ndani washariki ntrongo iyo, wasahe ntrongo iyo, na ika kasina azima bede hudjaanlie ntsi ini ke udhalilifu, Mwezi Mungu aranyese nguvu zahe ne kudura zahe, aribadiliye yo, aribe kun fayakun wandru ikomba tsone ndani, watsohima, warideliye, wadeliye ne ntsi ini, waribe ntsi ini utukufu harwe ardhi yatru ya Komori. Wana wa Komori. Ibahati yatru sirtawelewe ne meso. Karina mtru hawangena kasiri Allah Rabbal Alamin. Na rimsusulie rimwambie Mwezi Mungu. Mwalatru Mwezi Mungu, ardhi inu ndo aritamani yo rentsi pia. Na rimwambie Mwezi Mungu ardhi inu ndo aritamani yawe. Uripvi liberté totale ya hutsaua mwanadamu hana lazima na aenshi. Wananyatru watsaua wandru aenshi harwe ardhi ya Maore. Mwalatru Mwezi Mungu waruma kwamba wana watru karatso wandru alelesha ode hale walele wao. Wengi mbwa wana Maore wandru warenge. Wasalia kurenga wananyatru wandru ashe wahe wateza shere. Warenge wana watru wahe wasomesa bange na mwalatru Mwezi Mungu ndo wonga uzao. Usawini wana watru wahifanywa tsongorodezo. Kila mwana alatsiha mwalatru Mwezi Mungu. Mregeze harumwa wongofu. Mwalatru Mwezi Mungu. Djaalia mwalatru Mwezi Mungu ukana imani wabe imani. Wadjaalie wadjuwe mwanadamu ana libre ya uenshi pvahanu atsaha, aenshi pvontsi atsahande. Udjaalie wa marone makwamba kawana ubinadamu wala kawana imani. Uwatriye ankili mpapvo waelewe. Mba wao wala wakwenshi Maore, wakwenshi La Réunion. Na ye shuwa yawo, wala anda enshi ma, La Réunion. Wo kafanyo teze usheri wunu. Watsawo wengine mwa wakwenshi harumwa ntsi zangina, mbasede zazezo, wakenshi Farantsa. Walo hadisi, wakwenshi momo wala kasfanyo mo teze usheri ni. Djemba wana kartasi, kartasi iyo, yo mzungu datu wawo, ide mwaitsaha. Wana walo Maore wakwitsaha na djau, mwana tu Mwenyezi Mungu. Ridjali mwana tu Mwenyezi Mungu. Urbe daula itsokona nguvu ya huwaniliya wana wa Komori wasiteze sheri. Uridjali madhwamana, wasoka wa Maore naki waeke wasoka harumwa ardhi ya Maore. De wendza iman, wadjo binadamu, wadjo hali mwanadamu. Usiridjali waripva wantru ilo makwamba, waripva zinyama zaka madhwamana harumwa ardhi ya Maore. Kana iman, kana ubinadamu, wahima waherendra yohe wala wananyatru na tsawa wale. Narimie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu adjaaliye kila mtru atsomba udhwamana, harumwa masiwa yatru ye manne, neka de Maore, neka ake mtru mwendza iman, mtru wa mahaba, mtru alona binadamu, mtru atsodjuwa binadamu hala lazima anaenshi. Mwenyezi Mungu sirtali se wantru wapva madhwamana, zinyama kawana iman, wala kawana ntrini. Narihime rimwambie Mwenyezi Mungu. Wami ntsilaguwa, ntsindile wamu tsiri na zaya mtru. Tsiri, kila nehelaguwa pvani wa, kila mtru laguwa hala yapvendza. Tsideka kila mtru dini mdjibu, wantru ntsodjuwa ni wadjibu. Tsiregea nkumwambiani pvani heka ntru ngialekiana de ntsi yangu. Neka ntru ngialekiana de ntsi yangu ne idini yangu. Iyo ntsi tsonipara utsi kali ya radhi. Hanya yangu kaitsokara ya rwazi, ntsolaguwa pvahanu sauti yangu itsoshinda yende. Nahumbia wantru iko mado watsoshinda wansaidie sauti yangu yende. Be ntsilaguwa haina mna yinu. Wakana baraka, watukufu, watukufu, watukufu Mwenyezi Mungu, libarua la leo lini totosha, ritumeni Mwenyezi Mungu ritsodungamana na silsila na baswando za masuala wardzisao, yalekiana na harumwa wahenshi Maore na Usilamu, masuala yalo wamrongoa ma masuala ya lazima de Dar Ifta ya Komori ya lazima ni irongowe. Na pvapvo ntsa mprofite nimbiye, umufti alo harumwa jumhuriyat ya Komori, mba okensi urwezi, urwezi ustowe fatwa. Yalo kama na sirikali inyesa upeo we ntrongo inidjiriwo, yo ihana ye shewe shaho, yo ihana ye dini, yo ihana ya wana wa Komori. Nimbiye na madhwamana yalo makoma de mlo nayo, mba ka lazima mwakesi mwakurasi le mebra, mwadai, ne mana wallahi, wami nsamini uride hali nimwambiyani, la yusibana illa ma katabahu Allahu lana. Wakati wo haumaliza, nsihire nafsi yangu nihire wananyatru pvo waenshio Maore. Zibtila izi nzinipara omba namrenge msomo. Namseme mrenge msomo ma udhuluma iyo tsi nyangu na djau. Wallahi udhuluma tsi mnyingi. Zo koma de zidjiri omo, wanatsa khasatan de mashababi. Mwalewa, mwakopangwa waina wa Maore, mpange zitrongo zinta ziwaswili leo, na mkemereveye. Mba wanyu, mwakoptwa haure halo mtsashuwa upvudje buhime nkonda ya masiwa yontsi pia. Mlewa msike na iman, mnosoma vinyu, mvura mabange, mwaipara wonsando pengeleni, wa uhibi wa portable mhibi, wa urengwa mwenge malagoni mrenge, wa humua muwe, na mrenge msomo matrongo zizo, zitsongesa leo, au de hale zitsotsongesa leo, upvudje buhime ntrini crise, iki karsi jomba, itsoka ndziro rada na zaidjiri zangina, beri kutumeni Mwenyezi Mungu basi dua zatru za leo tsobuze trongo yo. Na mrenge msomo wa iman, mbasi de halo binadamu wa lazima no wekenshi. Na mlime, na mfanye hazi, na mdai, mbola hazi, na mdai. Mwaenshi hampe, na watsoenshi na wanyu waenshi hampe, na wasimasi warenshi na, renshi hampe. E ardhi iyo ya Maore, Mwenyezi Mungu atamanie Komori. Hau widzi wa Farantsa rihibi ardhi yatru, ike de pvahanu wana Komori wavumuliyao. Na siri kuimia, na mana sasi mkono kirare la gwabani, wantru wazungu ho yezi wasali ya warambia mba yo yezi ya hija tsortowa. Wahiri tsortwenda Maore, mana ardhi yatru ya Maore. Bersi mia Mwezi Mungu, Mwezi Mungu kana huwapva nguvu. Mndru para wandru wa siasa ndo pvanu kila mola go wasalia, waindilio mba kuwa, wakuwana na ari na udhuluma, na wandru wafanya dhuluma, rasata kawasili. No wahabiri kame mba rahija wawe tahazi ni kutoka. Rahija wawe ritsohopvele ha Maore. Iyo madzari dzia ne mana yede namna ardhi ni lilo haro. De mana asongesa wa Maore wana wa Ndzuwani na uwalo haro. Risihira wana wa Komori mwesho haro ardhi ya Maore wontsi pia. Wendza imani, na mke solidaire, pvamoja na wananyanyu. Na mwanyese mahaba. Na mwadjaanlie zo kwa uratsofanya, na mwarenge mwatse malago nhanyu. Mumbie wa Maore, walo mba kwamba kawana imani. Mumbie wa